Nws puas yuav? Nws puas yuav? Nws puas yuav? Puas tau tseem thauj khoom tod? Nws tseem thauj khoom tod. Lub tsheb ntawd tseem thauj khoom ntawd hab ntawd. Ntawm no yog teb chaws mus ua, teb chaws mus ua puag pem zos, pem qub zog lawv tu qaib tu npua. Hmoob ces yeej tuaj nyob pem no, feem ntau ces lawv tuaj nyob pem no tu qaib tu npua xwb na. Kuv yuav nce toj mus puag saum no, mus thaij lub zos puag saum no. No ib lub zos nyob saum no thiab na. Kho siab tiag lub zos no. No ces yog peb lub zos tu qaib tu npua. Tuaj pem no. Peb zos pem no mas kho siab tiag tiag. Lub neej Hmoob, tsis yog teb chaws mus ua lub zos Hmoob Qos ntag ntawm no. Ob xyoos tas los ntawd mas kuj neeg kuj nyob coob tej no thiab, tab sis mas tam sim no ces ib co neeg lawv tsis nyob no tag lawm, lawv mus nyob ze lawv li liaj li teb. Cov pem no no ces lawv tuaj nyob kiag, lawv tuaj ua nyob kiag pem no, lawv tsis nyob nram zos loj, ho ib co ces lawv tseem nyob nram zos loj yom. Tej no no ces lawv tuaj nyob kiag pem no ua lub neej nyob pem no kiag na. Kho siab tiag. Muab hais los ces nim no ces neeg ntsiag tag, cov ntxhais ib phaum dhau ib phaum los yuav txiv tag ces zoo nkaus neeg tsawg tsawg na. Ho lub zos pub sab tim no, sab tim no ces ua ib lub kwj ha nyob hauv yom, ces rau sab tid ces lawv kuj nyob sab tid na, sab tid ces Hmoob ua zos kiag nyob sab tid. Lawv kho siab tiag li os peb lub zos no. Thaij no rau sawv daws tau saib os. Kuv twb thaij thaij rau ib tug YouTube, tab sis mas kuv tus YouTube ntawd ces xyov yog kuv cia nkag tsis tau ces tau ntev no kuv nkag tsis tau ces kuv tsis ua, kuv rov qab los ua tus tshiab no. Kuv yuav thaij zos Hmoob Qos mus ua rau nej sawv daws tau saib tas li na. Yog tias kuv tau los mus tsev ces kuv yeej thaij tas li rau sawv daws saib, sawv daws ho los nrog kuv saib saib peb lub zos mus ua thiab lub zos Hmoob Qos pem no seb xab mais 2025 no nws ho hloov pauv mus li cas yom. Hauv zos kiag ces kuv tsis laib thaij, tag kis no ntxov dhau no no ces hnub tsis tawm ces tsis laib mus thaij na. No ces kuv los tuaj thaij pem peb lub qub zog, sawv daws tuaj nyob ua xav na haij, xav na haij tu qaib tu npua tej ntawd xwb. Ib txhia ces lawv ib feem ntau ces lawv nyob ib nrab ntau pem no mas nyob kiag ua qhoj phua tiag tiag nyob pem no, ho ib nrab ces lawv yeej nyob nram zos loj thiab. Coj nej mus saib pub pem qaum zos saib zoo cas. Kuv twb kawm keev thaij dhau los rau kuv tus YouTube tag los ntawd tab sis mas yus tsis yog neeg nrov ces tsis tau muaj neeg caum yus ces neeg tsawg tsawg xwb ces neeg kuj saib me me xwb. Tab sis txawm li cas los kuv lam thaij rau hauv no, lwm hnub yuav ho tau saib rau yav tom ntej hais tias nws zoo li cas yom. Tam sim no kuv kuj tseem nkag mus saib kuv tus YouTube qub ntawd thiab yeej pom tej video qub mas kho siab kawg. saib tiag tiag. Cov Hmoob nyob ces ib co ces lawv tuaj nyob tiag tiag, lawv ua vaj tsev tiag nyob rau pem no. Lub tsev no puas muaj neeg nyob, cov khaub hlab loj. Lub tsev no zoo sab dees movie tiag tiag na. Thaum ub peb twb sab dees ib lwm, thaum ub peb kuj sab dees ib lwm tab sis mas kuv ua txog phaj ob ces kuv tus YouTube ntawd nws kuj pib qhib nyiam thiab tab sis kuv ua txog phaj ob xwb ces kuv cov noog ej thiab phaj ej lawv nrog kuv sab dees lub no ntawd yuav txiv tag yom. Tus noog ej yuav txiv ces ua rau kuv cia li muab tso tseg. Muab tso tseg peb tuaj sab dees ntawm lub zos no kuj sab dees tau kho siab thiab zoo saib kawg thiab. Tab sis yus tsis tau muaj peev ntau ces yus tseem loo peev tsawg tsawg xwb ces thaij tau tsis tshua zoo pes tsawg, thiab yus tsis tau muaj koob thaij, siv xov tooj tha ma da thaij xwb ces kuj yog ua tau tha ma da thiab. Tab sis nim no ces tej no txawv tag, thaum ub peb thaij mas tej no do dus xwb na. Do dus qaib npua khiav ntsuag qees tab sis nim no ces tsis muaj qaib muaj npua li. Qaib npua ces lawv kaw rau hauv nkuaj xwb, lawv muab tej no cia cia fab tag, ho lawv muab tej no luaj ua teb cog qos ntoo tag. Sab tim no ces kuj yog Hmoob nyob sab tim no. Ces yog muaj caij yav tom ntej no kuv mam li los nrhiav ib co phaj ej thiab noog ej sab dees lub zos no. Lub zos no sab dees mas tau zoo saib kawg thiab na, zoo nkaus peb lub zos Hmoob qub qub puag txheej thaum na. Lub zos no kuj tsis yog dog dig kiag thiab. Cia yav tom ntej no seb puas zoo li siab xav, yog tias npaj tau no los kuv mam li sim sab dees lub zos no ib thib ntxiv rau peb saib seb ho kho siab thiab lom zem npaum li cas na. Kuv los ua tus no txawm tias kuv tus YouTube tsis nrov los kuv yeej txaus siab ua, tau thaij cia rau sawv daws tau saib xwb os. Yus kom yus yog neeg nrov nrov yus los ua ces yeej tsis tshua muaj neeg saib na. Tiam sis mas thaij cia, tej thaum yus laus lawm, lwm hnub yus laus ces yus ho tau muab coj saib tias yav thaum hluas yus zoo li cas thiab, yus ho tau thaij tej zej tej zos no cia ua qauv rau tej me nyuam saib rau yav tom ntej thiab. Kho siab kawg lawm, qhia rau nej sawv daws tias kho siab tiag tiag. Tsev no muaj neeg nyob lawm. Pog Ntxaij, koj twb los los? Twb los nag hmo, wb twb los nag hmo, los nram Naj Uab nrad twb los nag hmo. Ntshe koj tsis tau los. Muaj nplej lab nplej ntau kawg thiab yog muab teem pawg lug no vim yog. No puas muaj nas tom, puas muaj nas noj nplej tag ntsuab? Tsis muaj thiab. Tsis muaj thiab los? Kuv lam thaij nej lwm hnub thiaj tau saib. Lam thaij cia lwm hnub thiaj tau saib. Wb tseem pais nram Xu Xav. Wb lam los ncig ua si pem no ib teg. Wb tsis los. Tib txawv xeem, koj puas paub kuv tus niam tais os? Kuv tus niam tais hnub ib los ua plig na. Kuv tus niam tais, kuv tus niam tais Nom Vaj thiab kuv tus niam tais Xaiv Tswb na. Nyob qhov twg? Lawv twb muab xa los rau pem Vees no. Niam dab laug Tswb twb muab xa los rau pem Vees, lawv Hmoob Mes Kas tsis yuav no. Xyov kuv tsis paub. Koj pais paub koj pais nug hab. Niam tais Nom Vaj thiab niam tais Xaiv Tswb lawv cov niam tub mos nyab ces los tas. Los qhov twg los? Los puag tim Mes Kas los. Los puag tim Mes Kas los, dab laug Tswb xa tuaj lawv tsis yuav, cov neeg laus lawv tsis yuav. Ua tsis tau noj lawv tsis yuav, ua tsis tau hauj lwm. Es los rau pem Vees Cas koj pais koj tsis pais nug hab koj puas pom? Xyov kuv twb tsis paub thiab. Niam tais Nom Vaj thiab niam tais Xaiv Tswb ces yog kuv cov viv ncaus. Kuv tus hlob Ntxhi Khab thiab kuv tus hlob Caiv Pov lawv cov ntxhais no. Ib no Vam Nkaub hais os. Lawv muab xa tim Meskas los los? Lawv xa tim Meskas los no. Es dab laug tias cov nyob li peb yam txhob pais los lawv yeej tsis yuav lawm no. Ua tsis tau hauj lwm ces lawv tsis yuav. Lawv ua tsis tau hauj lwm txhob yuav lawm no. Koj saib tsam no lawv yuav cov hluas, tsam no lawv pais pem pais ua hauj lwm pem, lawv yuav cov hluas muaj muaj zog li tsam no ntshiab thiab no lees lawv xwb ne. Lawv twb tsis yuav cov, lawv hais tias cov mus thiaj tsawb los lawv yuav cov kom muaj muaj zog nrov pis poog, thiaj tsawb nrov pis poog, tis tau tsawb nrov pis poog no. Ho cov hluas ces tsis txhob mus kaus, cov hluas ces txhob mus kaus kuj tau. Ces mam nug saib puas paub os. Koj pais koj nug koj puas paub os. Koj paub ces lwm zaus kuv mam nrog koj pais. Kuv mam nrog koj pais, kuv mam pais nrog nws, nws kuj pais xyuas xyuas nws niam. Wb pais kawg thiab mas. Pais kawg. Twb yuav pais, tso me nyuam nyob puag nrad wb twb yuav pais. Tej zaum ob peb hnub xwb. Ntawd wb pais. Tsis, ib ob hnub xwb tej zaum los thiab. Kho siab tiag lub zos no. Tso tus me ab puag nram no. Lawv peb Hmoob neej ces tseem nyob li xab maim thaum ub na. Yeej tsis hloov, yeej tsis hloov pauv li, lawv yeej nyob li no. Ua tsi? Ua tsi os? Ua tsi os? Koj pib os? Phom pais tua noog ab yog? Phom pais tua noog qaib. Koj puas yog qaib, qaib tsi? Qaib txwv. Me ab. Lub tsev no kho kho siab os. Kho siab tiag peb lub qub zog no na. Peb lub tsev npua yog lub tom no, lub tom no tab sis mas tsis muaj neeg nyob hauv li os. Nim no ces kuv niam thiab kuv txiv lawv laus lawv twb tuaj tsis tau puag pem qub zog no txhob nphav kuv, es twb tsis muaj neeg nyob. Los ua tsev cia no tej thaum kuv niam hlob lawv kuj ho tau tuaj me ntsis tuaj saib qaib saib npua pem no xwb. Saib nyuj saib twm xwb, qaib npua ces twb tsis muaj. Thaum ub ces tej no ces npua ces khiav dawb vog dub vog na, kuv twb muab tso tom kuv tus YouTube qub ntawd tab sis mas nim no ces tsis muaj npua li os, xav pom ces rov qab mus saib daim video ntawd dua xwb os, tam sim no ces tsis muaj li. Kho siab tiag tiag, sab tim no ces Hmoob ua liaj ua teb, ua teb rau sab tim no, sab no sab pem tag nrho tej pos huab no. No xwb os, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm daim video na. Kuv thaij no rau peb sawv daws tau saib xwb. Kuv yuav maj mus thiab ces thaij no xwb na. Peb tuaj peb los no ces kuv kuj nyob tsis deb, nyob ze tim, nyob ze Nab Yab thiab nram Lav Xaus ntawd xwb tab sis tuaj rov qab los saib zos pem no, ob peb hnub ces yuav los nyob pem no ua liaj teb thiab, ua liaj me ntsis thiab. Ces muaj ib tug niam ntxawm nws ho, niam tij nws ho xiam no ces peb cov niam txiv tub los saib xwb, los saib ces hnub no peb yuav rov qab ces peb yuav mus os. Hlob koj pab tsi os? Es puas muaj neeg pais tos hlob? Kuv twb pais os. Mus yog pab thauj ib tug me nyuam. Hais tias kuv pais, kuv pais laib kawg. Thauj kom thiab yog niam hlob cov txhuv. Pais ces koj mam qhia os, kuv nyob ntawm lub hab ntawm kev. Lub niag hab nplog ntawm tais Vam Xab niag nyab nplog. Lub hab ntawd tos. Peb pas, pais ib hnub peb mam los. Pais ib hnub nej pais li cas los li cas na. Pais, npaj nej sib ntsib dua na. Es nej sawv daws ho nrog kuv saib saib kuv daim video no los txog qhov kawg no ces ua tsaug rau nej sawv daws na, tsoom me phooj ywg. Ub, mej lub vaj yeeb nyob nrad tab sis kuv thaij lub vaj yeeb nrad rau hauv YouTube no ntshe YouTube tsis kam ntshe tsis laib thaij na. Lub vaj yeeb, tawg paj yeeb zoo nkauj kawg. Kuv txiv yawg tseem ua ib thaj teb yeeb na tab sis mas thaij tsis nyog rau hauv no thiab ces thaij tsam ib pliag txhaum YouTube, YouTube txoj cai thiab ces kuv tsis laib thaij rau hauv no. Kuv kuj thaij thaij duab me ntsis xwb tab sis mas tsis laib thaij rau hauv no. Thaij rau hauv no tsam ib pliag txhaum YouTube thiab ces nyuaj yuav ho mus keb qhais tsis tau thiab. Sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws na.